Aloha mai kākou! Lōʻihi ka manawa i ʻike ʻole i koʻu maka akā ua hoʻi wau. Mahalo wau i ke Akua i kēia manawa i hiki iā māua ʻo Kawehi e hui pū me ʻoukou i kēia lā, kēia lā nani, ka lā Sābati, ma kēia papahana ʻo Kula Kāpaki. A i kēia lā, ʻo wau nō ke alakaʻi, ka mea hoʻokele i ka haʻawina, a mahalo wau iā Kawehi no kona hui pū ʻana me aʻu. No laila, e hoʻomaka kākou me ka pule, naʻu nō e pule. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, eia nō māua ʻo Kawehi me ka lehulehu ma o kēia mea kupanaha ʻo Zumi i kēia lā nani. Mahalo iā ʻoe i kēia wā i hiki ke kau i kou mau manaʻo ma luna ou a e aʻo e pili ana i kou makemake no mākou, no ko mākou holomua ʻana. A mahalo no kēia ʻano ʻenehana i hiki iā mākou ke hui kino ʻole. Um, Mahalo no kēia papahana, ʻo ia hoʻi ka papahana ʻo Kula Kāpaki. E ʻoluʻolu e noho pū me māua i kēia, ma kēia wā pōkole, ma kēia haʻawina nei i hiki iā mākou ke um, kaʻana aku me ʻoukou, nā poʻe e hoʻolohe mai ana um, i nā manaʻo kūpono no ko māua ola a no ko ʻoukou mau ola kekahi. E hui E hoʻopōmaikaʻi i ko mākou mau hoa i hiki ʻole ke hui pū me māua i kēia lā a i ka wā e hui hou ana. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, e hoʻomaka kākou i ka haʻawina. E hoʻomanawanui me aʻu ke kaʻana aku i ke kiʻi hoʻolele me ʻoukou. ʻAe. No laila, I kēia pule, e nānā iā, e nānā ana kākou i, um, no kēia pule o ka lā 16 a i ka lā 22 o Iune, a ma nā berita a me nā kauoha, e nānā ana kākou i ʻekolu mau māhele. A ʻo ke kumuhana o kēia pule, ʻo ia hoʻi ʻo, ke makemake nei ka Haku i ka naʻau a me ka manaʻo e ake ana e hana. No laila, ʻo kēia nā māhele ʻekolu, nā māhele 64, um, ma kēia māhele, um, ʻo ka manaʻo nui ʻo ia hoʻi ke kala ʻana me ka naʻau haʻahaʻa, e hoʻokomo, e hoʻokō me ka manaʻoʻiʻo a e kūkulu iā Ziona me ka naʻau makemake. No ka māhele 65, e hoʻomākaukau i ka honua no ka hoʻi ʻana mai o Kristo ma ka hoʻolaha ʻana i kona aupuni a me kona nani ma luna o ka honua, a laila, ka māhele hope loa, ʻo ia hoʻi 66, a ʻike ʻia nā manaʻo e pili ana ka mihi ʻana, ka hoʻolaha i ka ʻeuanelio a me ka paipai e kūpaʻa a hiki i ka hopena i loaʻa ai ke ola mau loa. No laila, ʻaʻole mākou e walaʻau ana e pili ana i kēia mau māhele ʻekolu holoʻokoʻa no ka mea e ʻaʻole lawa ka manawa e lōʻihi ana nō. No laila, e nānā ana kākou, ua hoʻopōkole wau i nā manaʻo mai loko mai o kēia mau māhele ʻekolu, a e kaunoʻo ana mākou ma luna o kēia e kūkulu iā Ziona me ka naʻau makemake, a e hoʻomākaukau i ka honua no ka hoʻi ʻana mai o Kristo ma ka hoʻolaha ʻana i kona aupuni a me kona nani ma luna o ka honua. No laila, e heluhelu ana māua i kēia mau paukū. Kawehi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia? Hiki nō. Mahalo. Aia hoʻi, ke makemake nei ka Haku i ka naʻau a me ka manaʻo e ake ana e hana, a ʻo ka mea e ake ana e hana, a hoʻolohe. E ʻai auaneʻi ia i nā mea maikaʻi o ka ʻāina ʻo Ziona i kēia mau lā hope. Māhele 64, paukū 34 o Nā Berita me nā Kauoha. Mahalo. A e nānā kākou i kēia paukū kekahi ma ka māhele 65, paukū ʻelua, ua hāʻawi ʻia nā kī o ke aupuni o ke Akua i kānaka ma luna o ka honua, a mai ia wahi mai e kaʻa aku e kaʻa aku ai ka ʻeuanelio i nā welelau o ka honua, e like me ke kaʻa ʻana o ka pōhaku ʻuʻuku i kālai lima ʻole ʻia mai ka mauna mai, a hiki i ka piha ʻana o ka honua holoʻokoʻa iā ia. No laila, ua poina wau e ʻōlelo ma mua, um, he ʻano mōʻaukala kēia. Ua, ma kēia wā i, i hōʻike ʻo ke Akua i kēia mau paukū iā um, Iosepa Kamika ʻōpio, um, ma kēlā wā ua hōʻike ʻia kēia mau paukū i ka wā o ka poʻe haipule mua o nei ʻekalesia i hoʻoikaika nui ai e kūkulu iā Ziona. Um, ua aʻo mai ka Haku ʻaʻole lawa ka hana i ʻike ʻia o waho wale nō. No laila, pono ka haʻahaʻa o ka naʻau, ka makemake ʻiʻo a me ka hoʻokō me ke kumu kūpono. Ua hāʻawi ʻo ua hāʻawi ʻo ia i kona ʻeuanelio i kona poʻe, a e like me ka pōhaku i ʻike ʻia ma kēia paukū um, i ʻoki ʻole ʻia e ka lima kanaka. Um, e ʻolokaʻa ana ia ma ka honua, a piha kona aupuni i ka honua a pau. No laila, ma kēia mau paukū, ua, ua ʻike ʻia ka makemake o ke Akua i kona mau kānaka e kūkulu i kona aupuni. Um, no ko mākou maikaʻi, no ke, no ka hoʻomākaukau ʻana o mākou, no laila, inā ʻike kākou i kēia mau kiʻi, ua koho wau i mau kiʻi e pili ana i nā misiona. Um, iaʻu i hoʻomākaukau no kēia haʻawina, um, ua koho wau i kēia māhele, um, ʻoiai, ʻano pili i ka hana ʻana o nā misiona. Um, a ua koho wau i kēia no ka mea ʻakahi i hoʻi uh, kaʻu keiki ʻohana, ʻo ia hoʻi ʻo Elder Keo i ʻike ʻia ma ʻaneʻi me kona ʻohana i ka lā i hoʻi ia mai Idaho mai a hoʻi i Hawaiʻi um, ma ka hopena o Mei, no laila ʻakahi ʻo ia i hoʻi. Um, a ua haʻaheo nō nā mākua, ua hauʻoli wau e lohe i kona mau moʻolelo e pili ana i kona misiona. A laila, um, ua, ua, ʻakahi wau i ʻike iā ia i nehinei, ʻaʻale wau i ʻike iā ia i kona wā e hoʻi ana a i kēia i a i i nehinei. A no laila, ua iaʻu i hoʻolohe i kona mau moʻolelo, ua pā koʻu naʻau. A laila, i koʻu hoʻomākaukau ʻana no kēia haʻawina, ua A ua makemake wau e kaʻana aku i kekahi moʻolelo e pili ana i ke kūkulu ʻana a e pili a e hoʻi hou ana i kēia paukū nō hoʻi i ma ʻaneʻi nō e hana a hoʻolohe e ʻai auaneʻi ia i nā mea maikaʻi o ka ʻāina ʻo Ziona. A nānā hou kākou i kala mai i kēia manaʻo, ke makemake nei ka Haku i ka naʻau a me ka manaʻo e ake ana e hana. Makemake ʻo ia e hana i kona makemake a makemake ʻo ia iā mākou e hana pū. Makemake ʻo ia iā mākou e makemake e hana kekahi. No laila, Um, ʻo, mamake wau e, kala mai, mamake wau e kaʻana aku kekahi moʻolelo āna i kaʻana mai me aʻu. No laila, e hōʻike i ka makemake o ke Akua. No laila, um, iā Malu, iā Elder Keo ma kona misiona no ʻeono mau mahina paha, um, ua komo ʻo ia i ka i ka wahi no ke aʻoaʻo ʻana o nā misiona, o nā mikioneli ma Utah no hoʻokahi um, pule paha, hoʻokahi mahina paha, poina wau ka lōʻihi. No ka manawa pōkole, a laila, ua hele ʻo ia i Idaho. I kona hōʻea ʻana i Idaho, ua haʻi ka pelekikena iā ia a me ʻekolu mau mikioneli ʻē aʻe i kēlā lā mua ma kona wahi ma Idaho, e aʻo aku ana ʻoe ma o ka leo, ka ʻōlelo Sepania, ma o ka ʻōlelo Paniolo. ʻAʻole ʻo ia e aʻo iki i kēlā ʻōlelo ma ka MTC. No laila, ua ʻano haʻalulu paha ʻo ia, ua akā nō naʻe, ʻōlelo ʻo ia, ʻo hiki nō. No laila, um, ua aʻo ʻo ia i ka ʻōlelo Sepania ma kēlā lā mua i i um, hoʻomaka ʻo ia ma Idaho. A ua ʻano paʻakikī, ua paʻakikī no ka mea ʻo ka maʻamau, ke hele nā mikioneli i nā misiona a pono e aʻo aku ma kekahi ʻōlelo ʻē aʻe, aʻoaʻo lākou no kekahi mau pule ma ka um, hale aʻoaʻo. Akā, ʻaʻole ʻo Elder Keo i hana pēlā a me kona mau hoa um, hermanos ʻekolu hou aʻe. No laila, ua paʻakikī loa, akā ua hoʻolohe ʻo ia i ka pelekikena no ka mea ua ʻike ʻo ia, pono ʻo ia e hana i kēia no ka um, no ke kūkulu ʻana iā Ziona. A laila, ua hala ʻeono mahina, a ua komo kona makuakāne, koʻu kaikunāne, i ka haukapila. Ua pilikia loa, a kokoke i hala koʻu kona makuakāne. A laila, kāhea ka pelekikena iā Elder Keo, haʻi iā ia, pono ʻoe e kāhea koke i kou makuahine. Kāhea ʻo ia i kona makuahine, hōʻike ʻo ʻo ia, ʻo Māmā iā ia i ke kiʻi o kona makuakāne, uē nui, a piʻi ka makemake o Elder Keo e hoʻi. A ua ʻōlelo ka pelekikena iā ia, inā mamake ʻoe e hoʻi, hiki iā ʻoe ke hoʻi. ʻŌlelo ʻo Malu, a Elder Keo, ʻae, e hoʻi ana nō. No laila, ua hoʻomaka ʻo Elder Keo e um, hoʻomākaukau i kona mau ʻeke e haʻalele. A laila, ua ʻōlelo kekahi leo iā ia e kū. ʻAʻole ʻo ia hoʻolohe i ka leo, hoʻomau ʻo ia i ka hoʻomākaukau e haʻalele, a ʻōlelo hou ka leo e kū. A laila, ua um, ʻaʻole mamake ʻo ia, makemake ʻo ia e hoʻi no ka mea he kēia pilikia, he pilikia nui he, he mea kupanaha ke ola mau nei ka makuakāne. Akā, ma kēlā wā, ua ʻōlelo nā kauka, ʻaʻole paha ʻo ia e ola mau ana. No laila, hoʻomau ʻo Elder Keo e hoʻomākaukau i kona mau ʻeke, a laila ua haʻalele kokoke ʻo ia e puka, a laila, ʻaʻole hiki, ʻōlelo ʻo Elder Keo iaʻu, ʻaʻole hiki iā ia ke neʻe. Ua aia kekahi ʻano ālaina, pololei ē, ma mua ona, ʻaʻole hiki ke kino ke haʻalele, ua huhū ʻo ia i ke akua. Mamake wau e hele, no ke aha ke hoʻokū nei ʻoe iaʻu, no laila, um, akā, kūpono kona nohona ʻana ma laila. No laila, ʻōlelo Elder Keo i kona pelekikena, Kala mai e ka pelekikena ʻaʻole wau e hoʻi ana i Hawaiʻi. Kamaʻilio ʻo Elder Keo me kona makuahine, haʻi iā ia. Paipai a kākoʻo kona makuahine i kona i kona koho i i kona makemake ma kēlā wā. ʻAʻole ia i kona makemake. ʻAʻole hiki, ʻōlelo ʻo Elder Keo, ʻaʻole hiki iaʻu ke haʻalele. ʻAʻole kēia koʻu makemake, akā ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki koʻu kino ke haʻalele. No laila, ua noho wale. Um, ua ʻōlelo ʻo ia ma kēlā pule, um, ma kēlā wā, um, ua hoʻomaka ʻo ia e aʻo i kekahi kāne. Um, e pili ana i kēia ʻeuanelio. A laila, ma kēlā lā like, ua pilikia ma kona makuakāne, ua noho ʻo Elder Keo ma Idaho holomua me ke kūkulu ʻana o Ziona no ke Akua. A laila, i ka lā like a kon, i kona, i ka lā like i ala kona makuakāne, koʻu kaikunāne, ua papekiko ʻia kēlā kāne i aʻo ʻia. No laila, ua noʻonoʻo ʻo Malu, um, ua, ua kūpono kona um, hoʻolohe ʻana um, i ke Akua. A ʻaʻole makemake ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia i hoʻolohe ma kekahi ʻano no ka mea ua hoʻomaka ʻo ia e hoʻomākaukau e haʻalele a hoʻi e noho pū me ka ʻohana, akā ua um, ua ma hope o ʻekolu manawa ua koho ʻo ia e e noho mau ma laila. A ʻōlelo ʻo ia ma muli o kēlā, um, ua komo pū i kekahi kanaka i kēia um, ʻekalesia a i ka wā a ʻo ka lo, ʻo ka manawa a kana kona makua kāne ma ka ma ka moe ʻana ma ka haukapila ua ʻo kēlā ka lōʻihi i aʻo i kēia ʻano i kēia kanaka i nā haʻawina no laila um, He laʻana, ʻaʻole mai koʻu ola, akā mai ke ola o koʻu ʻohana, he laʻana kēia um, i ʻike ʻia inā hahai a hoʻolohe mākou i ke Akua, nā mea i heluhelu ʻia i loko o kēia mau paukū, nā mea i hoʻolele ʻia ma kēia haʻawina i pili i ka ke kūkulu ʻana i kona aupuni i iā Ziona no ka hoʻoholomua no mākou a no ka hoʻomākaukau ʻana no mākou i hiki iā mākou ke hoʻi me ia. A no laila, ʻO ia wale nō koʻu haʻawina, manaʻolana wau ua pā kēia moʻolelo iā ʻoe. E paipai ana wau iā ʻoukou e heluhelu i kēia mau paukū a māhele ʻekolu, ua nani nō, um, i hiki iā ʻoe, i hiki iā ʻoukou ke noʻonoʻo a i ʻole kūkā kamaʻilio me ka ʻohana, me nā keiki, um, e ʻike i ka mea kūpono, ke ala kūpono no ka hoʻolohe ʻana i ke Akua a e hahai i kona makemake e like me kona ʻōlelo ma ka kumuhana o kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ke makemake nei ka Haku i ka naʻau a me ka manaʻo e ake ana e hana. Kawehi, he mau manaʻo paha kou? Uh, kamaʻāina wau ia i kēia mikioneli uh, ʻo Malu Keo. Uh, uh, mai kou haʻi moʻolelo ʻana mai, ua hiki ke ʻike kūhelu i kona hoʻolohe ʻana i ka ʻUhane Hemolele. Uh, ʻaʻole i maʻalahi naʻe ka, ke kia a ka hoʻolohe pono ʻana, akā ma ka hopena, ua hahai nō ʻo ia i ka leo o ke Akua e noho me ka poʻe uh, ma Idaho uh, i hiki iā ia ke hoʻoholomua i ka hana a ka Haku. A no laila, ma muli o kona hoʻolohe ʻana, ua ʻo ka hua o kēlā ka bapetizo o kekahi. lālā hou o ka ʻEuanelio. A no laila, he pōmaikaʻi maoli kēlā a he he mea e pā i ka naʻau no ka mea ua ʻike ʻia ka ka ʻane hala o o kou kaikunāne. A no laila, hiki ke ʻike i kona aloha no ke Akua i loko o kēlā wā ʻīnea, kēlā wā uh, huliau, yeah, paʻakikī ka, you know, ke ʻano o ke kanaka e like me kona ʻiʻini e hoʻi i ka ʻohana, noho pū me ka ʻohana. A no laila, um, ʻaʻole wau ʻike inā like paha koʻu mana hana, akā, um, ua pā koʻu naʻau i ka lohe ʻana i kēia moʻolelo o kona hahai ʻana i ke Akua no laila, mahalo. Mahalo, T. Mahalo. A poina wau e ʻōlelo ma, ma muli o kēlā ʻae ua kōkua ʻo ia i kēlā mea hoʻokahi i koʻu manaʻo kekahi o nā mea mua um, no ka mea ʻo kēlā ka mea ʻaʻole ia ka mea mua akā um, ʻo ia nō kekahi kanaka kekahi lālā e like me ko kou ʻōlelo e Kawehi ma ka hoʻomaka ʻana o kona misiona. A laila, 14 mau mahina ma hope, ua papekiko ʻia he mau kanaka kekahi. No laila, ua koho pololei, ua koho kūpono ʻo Malu. A inā maliʻa paha, ʻo ia kekahi a pōmaikaʻi i ʻike ʻia i ke ola mau nō o kona makua kāne kekahi. Um, ua aʻo mākou um, inā hoʻouna ʻia nā mikioneli ma ka misiona a ʻike lākou e e hana mau a noke mau ma kēlā hana me ka hopohopo ʻole e pili ana nā mea ma ka home e pōmaikaʻi ʻia ana e ke Akua i ka ʻohana kekahi. No laila, mahalo nui iā ʻoukou pākahi a pau i ka hoʻolohe mai ʻana i kēia haʻawina i hoʻomākaukau ʻia. Aia nō wau ma ʻaneʻi nō he kauā na ke Akua e e um, hauʻoli me ka haʻahaʻa e aʻo mai kēia haʻawina a e aʻo aku iā ʻoukou kekahi. Mahalo nui iā Kawehi i ka hui pū ʻana me aʻu a e hoʻokuʻu ana ʻo ia i kēia wā me ka pule. Mahalo. Mahalo. A mamake wau e ʻōlelo pū, ua aʻo wau iā Malu Keo, a ʻaʻole wau pūʻiwa naʻe i kona hahai ʻana i ke Akua no ka mea he keiki lokomaikaʻi ʻo ia. A no laila, yeah, mahalo hou e pule pani kākou. A e ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo hoʻi no kēia wā i hiki ai iā mākou kāu mau poʻe keiki e hui ma kēia lā Sābati ma ka ma kēia um, ʻenehana nei ʻo Zoom. Uh, mahalo iā Leone no kona hoʻokele ʻana i kēia haʻawina i hiki iā mākou ke hoʻomanaʻo iā ʻoe a me kou mana nui ma luna o nā mea a pau. Uh, nāu nō i hana i ka lani a me ka honua, nāu nō e alakaʻi iā mākou pākahi uh, e hoʻokō i kou makemake. A no laila, e ke Akua, uh, e pāhola mau i kou aloha ma luna o mākou, a uh, e hāʻawi mai i ka ʻUhane Hemolele e kākoʻo mai a e kōkua me kona leo aʻoaʻo i hiki iā mākou ke hana i nā mea kūpono, a ʻoiai he mau kanaka wale nō mākou. Nui ko mākou mahalo iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau. A no laila, a eia hoʻi kēia leo pule e hāpai ana i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou! Okay. We can still holomua. Jeff can okay, just cool. Holomua. E aho e kū paha i hiki ai ke ʻoki. Um, record, stop recording.